Gwneud fformiwla yn ddiogel. Cam 1. Llenwch y tegell gyda o leiaf 1 litr o ddŵr ffres o'r tap. Peidiwch â defnyddio dŵr sydd wedi berwi o blaen. Cam 2. Berwch y dŵr yna gadewch i'r dŵr oeri am ddim mwy na 30 munud fel bod y dŵr yn aros ar dymheredd o 70 graf o leiaf. Cam 3. Glanhewch a diheintiwch yr arwyneb rydych chi'n mynd i'w ddefnyddio. Cam 4. Golchwch eich dwylo. Cam 5. Os byddwch chi'n defnyddio diheintydd dŵr oer, gwnewch yn siŵr eich bod yn cael gwared ar unrhyw ddŵr oer sy'n weddill yn y botel ar deth. Neu golchwch nhw â dŵr berw o'r tegell sydd wedi adael i oeri, dim dŵr o'r tap. Cam 6. Rhowch y botel ar yr arwyneb glân wedi diheintio. Cam 7. Dilynwch gyfarwyddiadau'r gwneithurwyr ac arllwyswch y swm cywir o ddŵr sydd ei angen arnoch i'r botel. Gwnewch yn siŵr fod lefel y dŵr yn gywir. Rhowch y dŵr yn y botel yn gyntaf bob tro pan fydd yn dal i fod yn boeth cyn ychwanegu'r fformiwla powdwr. Cam 8. Llenwch y sgwp a ddaeth gyda'r tin gyda'r fformiwla powdwr a'i lefelu gan ddefnyddio ymyl gwastad cyllell sy'n lan neu lefelwr sy'n cael ei ddarparu. Cam 9. Wrth ddal ymyl y deth, rhowch y deth ar y botel ac yna gwnewch yn siŵr ei bod yn dyn ar y botel gyda'ch cylch sy'n ei gadw yn ei le a'r gorchudd. Cam 10. Gorchuddiwch y deth gyda'r cap ac ysgwyd y botel nes bod y fformiwla powdwr wedi toddi'n llawn. Cam 11. Mae'n bwysig oeri'r fformiwla fel nad yw'n rhy boeth i'w yfed. Oerwch y fformiwla drwy ddal y botel gyda ceuad arni o dan ddŵr oer o'r tap. Cam 12. Gwiriwch dymheredd y fformiwla drwy ei brofi ar ochr fewnol eich arddwn cyn rhoi'r fformiwla i'ch babi. Dylai fod yn dymheredd y corff, sy'n golygu y dylai deimlo'n gynnes ond ddim yn boeth. Os oes unrhyw fformiwla wedi gwneud ar ôl bwydo, taflwch o. Cofiwch beidio a rhoi'r sgwp yn ôl yn y tin oherwydd gallai hyn halogi'r cynnwys. Dylech bob amser steriliddio'r sgwpiau cyn ei defnyddio.